Z wody głębokiej, gdzie oddech mi już zanikał, zwyczajnie wyciągnąłeś mnie, Boże, wprost na światłość Twoją. W strumieniu Bożych łask, wraz z całą naszą istotą, urzeczywistniamy trwałe doświadczanie obecności światła Boga oraz Jego ujawniań. Pozwalam z moją duszą, aby światło Boga oraz Boża miłość do nas trwale i zawsze przejawiały się w całej naszej istocie, w skrzydłach mojej duszy. Pozwalamy z moją duszą, aby światło Boga oraz Boża miłość do nas zawsze i trwale przejawiały się radościami całego naszego i bliźnich istnienia, we wszystkich naszych i cudzych przytomnych relacjach rodzinnych, małżeńskich, seksualnych. Poddaliśmy się Bogu tak skutecznie i pewnie, że miłość Boża oraz Jego światłość zawsze wypełniają nas bezbrzeżnie, trwale chroniąc nas oraz bezpiecznie prowadząc zawsze i wszędzie. Pozwalamy z moją duszą, aby światło Boga oraz Boża miłość trwale przejawiały się w nas samych oraz w innych ludziach, duszach, istotach. Zawsze i wszędzie pracujemy z Tobą i światłem Twym, Boże, radując nasze serca. Pozwalamy z moją duszą, aby światło Boga oraz Boża miłość do nas zawsze i trwale przejawiały się we wszystkich sferach naszej oraz cudzej egzystencji i nie tylko tam, niezależnie od woli innych ludzi, dusz, istot, bytów, tworów. Pozwalamy z moją duszą, aby światło Boga oraz Boża miłość do nas zawsze i trwale przejawiały się we wszystkich komórkach, neuronach, atomach naszych ciał, we wszystkich naszych narządach, naszych organach fizycznych, energetycznych. Prosimy z moją duszą, prosimy Ciebie, Boże, pozwól nam zawsze i trwale doświadczać pełnej obecności Twojego Bożego światła, miłości, Twojej radości, a także naszej radości istnienia w nas oraz ich przejawień w całym naszym istnieniu. I naucz nas, Boże, jak mamy to urzeczywistniać. Pozwalamy z moją duszą, aby światło Boga oraz Boża miłość do nas zawsze i trwale przejawiały się we wszystkich naszych i cudzych czakramach, ciałach aurycznych, w punktach akupunkturowych, meridianach, w promieniach naszego światła, we wszystkich ich płaszczach, w czasie, w czasach, półczasach, w całej Bożej wielowymiarowości.